sy'n gen i pnawn yma, mae'n ymddangos efallai bydd y cyflwyniad yn hyfrach na'r arall, fi'n siŵr bod chi falch i glywed fi. Wi yn hynod o ddiolchgar am y gwahoddiad i fod yn newydd yma heddiw. A'r peth cyntaf mae'n rhaid i fi ddeud o eistedd yn un ers hanner di un y pnawn yma yw diolch a diolch yn llawn edmygedd i'r holl rai sydd wedi bod ar y llwyfan yma heddiw. Mae'n amlwg bod nhw'n mwynhau cyfforddlo, ond mi'n credu bod gyda nhw'r syniad lleia o gymaint o bleser y mae perfformiadau nhw wedi rhoi i ni fel cynulleidfa. Fi'n credu bod ansawdd rhai o'r cystadlaethau wedi bod, a gan gofio bod cystadlaethau cyfyngedig o'r rhaid i ardal yr Eisteddfod hon wedi bod yn cyfrifol. A mae'n cymryd dewrder gwirioneddol i ddangos eich crefft i bobl eraill. Ac yn hynny o beth, mae'n edmygedd i hefyd yn fawr i bobl fel Rhiannon a Dylan bore yma sydd wedi llwyddo i wneud y profiad o gystadlu yn brofiad hyfryd iawn i bob un o'r plant yma. Mae dangos eich crefft, boed ar y llwyfan yma, boed yn yr adrannau celf sydd ag eto ansawdd arbennig iddyn nhw, neu lenyddiaeth, yn dangos dewrder mawr am yn parchu uchel iawn iawn i'r cystadleiddir hynny. Blynyddoedd maith yn ôl, fi'n cofio Pili Paras wrth y fi o hyd wrth ganu dy chor yr urdd yma yn Llanfed. Ellwch chi falle dyfalu o'n hawdrau mod i wastad ar y blaen, a doedd hynny ddim bob tro yn brofiad pleserus. Ond fe ddododd Twynog a Rhiannon drwy'r côr hwnnw y cyfle i ni gystadlu. Blynyddoedd yn ddiweddarach, mi oedd yn aelod gros gran o barti llefaru Sarn Helen gydag Elin, ac eto wy'n credu bod llwyddiant y parti hwnnw wedi datblygu'n aruthrol ar ôl yn ymadawiad i o'r pes. Ond Elin, Twynog, y holl bobl hynny wedi rhoi cyfle. A chyfle yw un o'r rhoddion mwyaf gwerthfawr y gallwn ni ei roi i eraill. A diolch yn fawr iawn i'r holl bobl hynny sy'n rhoi cyfle i'n plant a'n bobl ifanc ni ym mhob maes. Yn sicr iawn i'n athrawon sydd yn rhoi cyfleoedd i'r ysgyblion bob dydd. Ond i'r bobl hynny hefyd yn wirfoddol sy'n rhoi cyfleoedd chwaraeon, cyfleoedd drwy'r urdd, drwy'r ffermwyr ifanc a hi o fudiadau eraill. Mae pawb yn heiddi cyfle, a thrwy rhoi cyfle, ych chi'n creu atgofion a phrofiadau sy'n llunio personolaethau bobl ifanc am byth. Mae trefnwyr yr Eisteddfod hon yn heiddi ein diolch mawr ni am greu hwyl heb ei haru, yn benwythnos cyfan o gyfle. A nid â'r chwarae bach mae sicrhau hyn, a fi'n credu yn bod i gyd yn y neuadd hon angen sicrhau yn bod yn diolch ni yn ddiffriad iawn i chi am y holl gwaith sy'n arwen at y penwythnos. Mae hon yn ardal arbennig iawn, ac yn meddwl lygfa heddiw wrth deithio yn y car o Lanwnen i Llanfed yn ysgrynu. A un o fy hoff linellau o farddoniaeth yw un gan Meredydd Hopwood, sori dyna. A y llinell honno yw, derau ar hael ac fe ddaw'r haf. Mae gwen a chalenter llwyfan a'r Steddfod wedi dod ar haf i ni heddiw. A gadewch i ni felly gydol y flwyddyn ddod â thamed bach o'r hael i be bynnag i ni yn ei wneud hefyd. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad.